Lo hilat. Daus còps, los biscarròsses qu'èran hòrt mau dab lo parentís. A Biscarròsse, qu'avèn hòrt ua bèra clòcha, mes s'èran avisats que lo som que se n'anèva delà le lana dinc a Parentís. Aquò que'us anuièva hòrt. Los uns didèn que le clòcha qu'avè un tròp bròi som pros estrangèrs. Los auts qu'avèn paur que, lo jorn de l'assemblada, tots los galapians de Parentís los arribèssin dehens per minjar tot çò de bon. Enfin, tots qu'estoren d'avís que calè har quauquarren. Per començar, que tenoren un hilat a tots petits traucs aus extrèms de le comuna. Mes, aquò hèit, que s'aperceboren que lo som passèva a travèrs e que le clòcha s'entinè com davant. Ah! ce dishot lo mei abingle de le parròpia, ne's damòra pas mei qu'ua causa a har, qu'es de portar l'eglisa mei en arrè. Tot lo monde qu'estot hòrt content de l'idèia. Mes com har per mudar ua eglisa de plaças? Aquò n'èra pas ua petita cuenta. E ben, ce dishot l'òmi abingle, ne's cau estacar còrdas de lan au cim deu clochèr e tirar tots amassa. Bon, le causa qu'estot lèu hèita. Lo mei lèste qu'arrusplèt suu clochèr per estacar le còrda e, au comandament, tota le comuna, òmis e hemnas, joens e vielhs, cochas e dònas, tots comencèren a tirar sus le còrda. E tant mei tirèvan, tant mei le còrda de lan s'alonguèva. Los biscarròsses, contents, credèn l'eglisa qu'avancèva e que se disèn los uns aus auts per se balhar coratge: «Tira, compair, tira, borque tot que sec!» Mes, a fòrça de s'estirar, lo cable que's còpa e birreboc! Tots los biscarròsses que tomban hens l'estanh, de galhimardas en l'èrt, e tots cridar qu'èra ua gaunièra hòla. S'avèn barrejat les camas, podèn pas mei se trobar cadun les sos. Bonurament, un molièr que vinot a passar per 'quí, en tocant son aina. Los praubes biscarròsses lo preguèren de'us tirar de cuentas e l'òmi qu'acceptèt. E, a grans còps de foet, que comencèt a tribalhar au barrelh deu ligòt. En un viracodic, totas aqueras camas entraulhadas se desentraulhèren e cadun tornèt trobar les sos. Mes n'èra pas lo tot. Calè enqüèra compdar los biscarròsses per saber se nat èra pas damorat au hons de l'aiga. Lo permèr que compdèt trobèt que n'i manquèva un. Un aut que tornèt compdar, un aut enqüèra. Qu'èran 300 o 400. Tots que compdèren au son torn e tots ne trobèren un de manca, mes sabèn pas quau. Urosament, lo molièr, qu'èra pas de Biscarròssa, s'avisèt que lo qui compdèva s'oblidèva totjamei au compde. «Escotatz», ce dishot eth, «jo vos vau compdar de le bona faiçon.» Aqueth òmi que'us hit entrar tots en un parc, se botèt au redís de le pòrta e que'us comandèt de sortir un per un. E chèque biscarròssa que sortiva. «Un!», ce dit lo molièr, e que li arroncèva un gran patac de biga sus l'esquí. E l'aut que se n'anèva en se rochant les còstas. «Dus!» E un aut bon pus de barra. Atau dinc au darrèr. E que trobèt lo compde just. Atau, saboren a Biscarròssa que nat parropian èra pas damorat au hons de l'aiga quan voloren sanjar l'eglisa de plaças.